Lokual nos a presentá den e promé nota di kambio ta un bahada di 63,8 mion, pero señor presidente, si bo kompar'é ku lokual nos a realisá aña pasá den lokual ta presupuesto, e ta un bahada di 306 mion florin. Señor presidente, e no ta wega pa lokual ku a wòrdu hasí akinan. I mas ku klaru bo tin ku sali for di punto di bista ku ora ku bo ta bini di lokual ta un pandemia, kaminda ku na promé instante nos ta ta papiando di un deficit ku ta kore den 1300 mion florin, nos a yega na un suma di 700 i algu mion florin despues nos a realisá na deficit. Di e deficit ei, pa bo baha 200 mion, yega na 500 i algu mion aña pasá, i awor akinan bah'é bai te na kaminda ku nos ta awe na 228 mion florin, señor presidente, mi kier men di e no ta un wega. E ta algo ku ta wòrdu mirá tambe, dus e ta wòrdu opservá tambe no solamente pa CFT, pero sigur órganonan manera IMF ta mira e moveshonnan akinan ku Aruba ta hasiendo den e bon direkshon.